Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уаҵәы жьҭаара 30 рзы имҩаԥгахоит 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ахәаԥшра иазку Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәара. Ирыхәаԥшхоит иара убас аҳәынҭқарратә фондқәа рбиуџьетқәа, ихымԥадатәу амедицинатә гаԥса афонд, амҩатә фонд, асоциалтә гаԥсеи аџьа ахьчареи рфонд, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым аҳәынҭқарратә фонд, арепатриациа атәанчаратәи фондқәа. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Екзеков 15 000 доллар адиҵеит Ҭырқәтәылатәи ақалақь Сақариа аҿы аԥсуа культуратә центр аргыларазы. Абри атәы аанацҳауеит аԥсуа-абаза конгресс аофициалтә саит, уи анагӡаратә маӡаныҟәгаҩ Инар Гыцба идырраҭарала. Иара иҳәеит, ас еиԥш аӡбамҭа шыдыркылаз аконгресс анапхгареи ақалақь аҿы аус зуа аԥсуа культуратә центри реиԥылара ашьҭахь. Сақариатәи ацентр Ҭырқәтәыла аус зуа аԥсуа культуратә центрқәа 14 ируакуп. Иара иднакылоит 3000-ҩык инареиҳаны абаза жәлар рхаҭарнакцәа. Уи анапхгара хықәкыс ирымоуп хара имгакәа алахәылацәа рхыԥхьаӡара 5000-ҩык рҟынӡа анагара. Ацентр аҿы иддырҵоит аԥсуа бызшәа, еиҿыркаауеит акультуратә уснагӡатәқәа, аус ауеит амилаҭтә рԥшӡагақәа рыҟаҵара знапы алаку аҳәса рхеилак. Аҵареи ацҵареи аҿар раԥшьгамҭақәеи, абас ахьӡын Зураб Ачба ихьыӡ зху адунеи қәымчрада ацентр аҿы имҩаԥысыз аиԥылара. Уи хықәкыс иаман ахатәы бызшәа арҵара, абаҟақәа реиқәырхара, аҿар апатриотизм рылааӡара уҳәа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа знапы рылаку ауаажәларра деилыркаара. Аиԥылара иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа, аҿартә уаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Ирацәоуп ҳтәылаҿы аҿартә еиҿкаарақәа, урҭ рхыԥхьаӡарагьы есааира иацлоит. Дара атренингқәеи асеминарқәеи мҩаԥыргоит изызҳауа аҿар рзы. Еиуеиԥшым апроектқәа ӡырыргоит, анаҩс аԥсҭазаара иаладырҵәоит. Ҿырԥштәыс иаагозар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны еиҿкаауп астуденттә центр. Хықәкыс иамоуп астудентцәа аҵараиурҭа аԥсҭазаара активла ралархәра. Уи аҩыза аидеиа рызцәырҵит хәҩык астудентцәа. Ҳара ҳнапы алакуп астуденттә центр. Иара хықәкыс иамоуп астудентцәа активла агәы аԥсҭазаара рҽалархәра. Аиҿкаара UNDP атренингқәа мҩаԥыргон, уаҟа астудентцәа гәыԥҩык алахәын, насгьы абри апроект ҳаҩит. Ари ауниверситет ахадарагьы ари апроект ргәаԥхеит, насгьы ауада ҳарҭеит. Уаҵәы астудент центр аҿы имҩаԥысуеит аиԥылара, амобаил аинтернет-маркетинг аҟәша ахада Азамаҭ Смыр, иара иусуратә еиҭеиҳәеит. Ауаажәларратә еиҿкаара «Амч» агәыҳалалратә фонд «Кьараз» анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа рзы аныҟәарақәа еиҿнакааит. Аԥсны раԥхьатәи ашколтә лабораториа STEM ароботқәа рпрограммаҩра рнапы алакуп. Аҿиаратә фонд «Аргама» амҩатә шәарҭадара иазку апроект ӡырыргоит. Убас қәҿиарала аус ауеит аҳәса рырҿиаратә фонд. Ҳара ҳус аӡбахә исҳәар, хықәкыс иамоуп аҳәсақәеи аҿареи ацхыраара рыҭара. Ҳара ҳофис аҿы аус зуеит аԥсихологцәа, нас азиндырыҩцәа, нас ауаа апроблемақәа ирымазар, ҳара ҳофис аҿы, ҳорганизациахь иаауеит, ацхыраара раҳҭоит. Уа еиуеиԥшым алекциақәа имҩаԥаҳгоит. Апроект анҵәамҭазы ҳара ҳҿар ираҳҭоит асертификатқәа. Арҭ рсертификатқәа еиуеиԥшым атренингқәа рахь ицар ирҭаххар, абарҭ асертификатқәа рхы иадырхәар рылшоит. Аха игәоумҭар залшом ас еиԥш аҿартә еиҿкаарақәа рыӡбахә здыруа ауаа шмаҷу. Аиԥылара еиҿызкааз ажурналистцәеи еиуеиԥшым аԥшьгаратә гәыԥқәеи ирҳәеит, амассатә информациа ахархәагақәа ааԥхьара рырҭаларц, рпроектқәа ӡырыргаларц азы, рнапы злаку аус зегьы ирдырыртә аҟаҵаразы. Иҟоуп абри асоциалтә лшарақәа, абри Facebook еиҳараӡакгьы, нас аҿар иахьа, иаша уҳәароуп, ус абри ателехәаԥшра аганахьала еиҳа ус аинтерес рымаӡам, сгәы иаанагоит, еиҳа абри асоциалтә ахархәагақәа рылоуп, нас еиҳа информациа шырдыруа ҳәа. Убри аганахьала сара избоит, нас аҿар шаҟа аинтерес рымоу, шаҟа изҿлымҳау имҩаԥыжәго аусурақәа зегьы, убри зегьы, аха еиҳа иаҭахуп, амни, ҳара, шәара шәабиԥара рымацара ракәым, шәара шәеиҳабацәоугьы ирдырырц азыҳәан, еиҳа шәхы нарханы убарҭгьы аинформациа рышәҭалар бзиоуп. Аиԥылара иалахәыз зегьы еицҿакны ирҳәеит ишус бзиахоз аҿартә хеилакқәа зегьы еизакны ирзеиԥшу аинтернеттә даҟьа рзеиҿкаазар, урҭ имҩаԥыргало апроектқәа анонс ҳасабла заанаҵы амассатә информациа ахархәагақәа деилыркааразы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, жьҭаара 30 инаркны абҵара акынӡа ҳтәыла арҵаҩцәа рзанааҭтә дыррақәа реизырҳаразы амаҭәарқәа ԥшьба рыла имҩаԥысуеит атренингқәеи амастер-классқәеи. Урҭ арҵаҩцәа ирызнаргоит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет алекторцәа. Дара Аԥсны иахьынӡаҟоу аҭоурых, аматематика, афизика, ауаажәларрадырра амаҭәарқәа рыла рдырреи рԥышәеи рымардалоит ҳреспублика араионқәа рҟынтәи арҵаҩцәа. Убас Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы афизика амаҭәарала атренинг мҩаԥылгеит апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Ирина Агибова. Лара дазааҭгылеит руниверситет аҿы афизика ашьҭкаара еиҳа ирмарианы алыршаразы методқәас рхы иадырхәо, уи амаҭәар зҵо рынагӡашьа шеиҿкаау. Мы будем находиться здесь 4 дня, вот с сегодняшнего дня по четверг включительно. Все занятия построены в форме мастер-классов и тренингов для того, чтобы, ну, не просто рассказать, но и чтобы учителя вашей республики могли попробовать, как это сделать в своей практической деятельности. Ну, и я очень надеюсь, что мне удастся получить и какие-то материалы от ваших учителей для того, чтобы потом рассказать учителям Ставропольского края. Я представляю физику и буду работать с учителями физики. По программе, которая была разработана в нашем университете, мы рассмотрим четыре больших основных вопроса. Это современные технологии образования физики, это проектная и исследовательская деятельность учащихся на уроках физики во внеурочное время, это внеклассная работа по физике и нетрадиционные формы контроля на уроке и во внеурочное время. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр иаарласны амҩа иқәлоит агастрольқәа рахь. Атеатр ааԥхьара амоуп Казаньтәи амилаҭтә театр аиубилеи иазкны имҩаԥгахо аныҳәатә фестиваль ахь. Аԥсуа драматеатр актиорцәа Казаньтәи ахәаԥшцәа идырбараны иҟоуп Фазиль Искандер иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль «Ажьақәеи арқьымаҭқәеи». Арежиссиор ақәыргылаҩ Мадина Аргәынԥҳа. Аспектакль изныкымкәа Аԥснытәи ахәаԥшцәа иддырбахьеит. Ари аспектакль ықәыргылан Фазиль Искандер ииубилеи иадҳәалан иҟаҵоу спектакльуп, иқәлыргылеит Мадина Аргәын, ишыжәдыруа еиԥш. Нас аспектакль иаҳәо, иаҳәа ишәасҳәо, убри иоуп, аҳәынҭқарра аҩнуҵҟа аизыҟазаашьа, убри аизыҟазаашьоуп абригьы ианыԥшуа. Избанзар, аҳәынҭқар иара ихымҩаԥгашьа, ажәлар рхымҩаԥгашьа, иаҳҳәозар, уажәы аоппозициа ҳҳәозар, ахәыцра иҭанагалаз ҳәа иалагылоу аперсонаж иԥшәма лроль ауп сара инасыгӡо. Уа илҳәоит лара убас, ахәыцра иҭанагалаз иԥҳәысеиба, аҳәсеибацәа зегьы дреиҳабуп ҳәа дыԥхьаӡоуп ҳәа. Нас уи зегьы иара Фазиль Абдул-иԥа, са сгәы ишаанаго ала, уи аԥсуаа усҟак ирзеимгзар ҟалап, уи аурысцәа ирыдҳәалан ҳәа сыҟоуп иаҳа ҭоурыхла. Аха иахьатәи ҳара ҳаҩнуҵҟатәи аҭагылазаашьа аныԥшуеит аспектакль. Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматеатр аиҳабы Ираклий Хынҭәба апресс-конференциа мҩаԥигеит. Уаҟа дызлацәажәоз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Жьҭаара 24 рзы апрограмма агастроль дуқәа аҳәаақәа ирҭагӡаны адыгатәи ахәаԥшцәа идырбан аспектакльқәа ҩба: «Широколобый», иара убас «Братец кролик и братец лис». Арҭ ақәыргыламҭақәа Аԥснытәи ахәаԥшцәа бзиа еицырбахьеит, аурыс драматә театр асценаҿ акырынтә иқәдыргылахьеит. Атеатр аиҳабы Ираклий Хынҭәба иазгәеиҭеит адыгатәылан арҭ аусумҭақәа ахәшьара ҳарак шрыҭаз, иара убас дазааҭгылеит аԥҵара ҩба рзы аурыс драматә театр асценаҿ ашәаҳәаҩ, акомпозитор Александр Шьоуа имҩаԥиго гәыҳалалратә концерт. Уаҟа идырҳауа аԥарақәа зегь рыхҭынҵахоит ҳтәылаҿы изызҳауа апальмақәа аԥхасҭа рызҭо абжьыҟаԥшь нзырҵәо ахәшәқәа. Мы решили сделать концерт, провести 2 ноября в 19 часов. Это будет прекрасный концерт, живой звук. И там Александр исполнит свои песни, которых у него предостаточно, и многие из них уже хиты просто. Он исполнит мировые стандарты джазовые и джазовой популярной музыки. И это, как всегда, будет очень насыщенный, мощный концерт, я бы так сказал. Это действительно большое событие, тем более в нашем театре, со своей атмосферой, с нашим вот этим вот ощущением особым в этом театре, которое только есть. Я думаю, что здесь будет хорошая соединение. И самое главное, что те деньги, которые мы соберём, мы передадим на борьбу с этим вредителем. Я думаю, их хватит для того, чтобы, по крайней мере, в городе Сухум пальмы все обработать. Я всех призываю на этот концерт прийти. Я, кстати, хотел объявить ещё о том, что те, кто не находится в Абхазии, но хотел бы помочь, они могут купить билеты также на этот концерт, и мы от их имени эти билеты отдадим тем людям, которые не смогли бы вообще в принципе позволить себе билет на концерт, малоимущим, людям, которые, ну вот, хотели бы, но не могут. Мы им поможем. Иара убас аурыс драматә театр аиҳабы далацәажәеит 38-тәи атеатртә сезон ҿыц злаадыртуа «Кьоџьаа рҭыӡшәа» захьӡу аспектакль. Иазгәаҭатәуп уи анаҩсгьы ҳазну ашықәс ԥхынҷкәын мзазы атеатр абзиабаҩцәа ишрыдгалахо даҽа спектакль ҿыцкгьы. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 30 рзы шәышықәса ҵуеит Ленинтә Комҿар Еидгыла аԥҵоуижьҭеи. 50 шықәса раԥхьа, жьҭаарамза 1968 шықәса рзы имҩаԥысит ԥхьаҟатәи абиԥарақәа рыхьӡала иҩыз асалам шәҟәқәа ҩ-школк рҭӡамцқәа рыласара иазкыз аныҳәатә церемониа. Урҭ руак аласын Аҟәатәи 10-тәи ашкол ахаҿратә ҭӡамц, аҩбатәи Очамчыра араион Џьгьардатәи абжьаратә школ аҟны. Аԥсны акоммунистцәа асалам шәҟәқәа раартра азгәарҭоит абҵарамза 7 рзы, Октиабртәи асоциалисттә револиуциа 101 шықәса ахыҵра амш аҽны. Абри азы Абхазинформ ахь адырра ҟаиҵеит Аԥсны акоммунист партиа актәи амаӡаныҟәгаҩ Лев Шамба. Асалам шәҟәқәа ирнуп еиҵагылоу ԥхьаҟатәи абиԥара акомҿараа рыхьӡала анашьҭымҭа. Усҟан 60-тәи ашықәсқәа рзы акомҿараа ҳәамҭаны инрыжьит асалам шәҟәқәа хыртлазарц 50 шықәса рышьҭахь, Комҿар Еидгыла 100 шықәса анахыҵуа аамҭазы. Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы ииапит афымца еихшарҭаҿы аремонттә усурақәа рымҩаԥгара инамаданы асааҭ 10 инаркны 13-нӡа Аҟәа ақалақь агәаны алашара ырцәахоит. Жьҭаара 31 рзы зымчхара ҳараку ацәаҳәақәа Альпитәи 110 киловольт аҟны аусурақәа рымҩаԥгара инамаданы асааҭ 9 инаркны 10-нӡа афымца лашара рымххоит афымца еихшарҭақәа Гагра 1, Гагра 2, Холодная речка, Цандрыԥшь тяга, Гьечрыԥшь. Ас еиԥш акыраамҭа афымца лашара аанкылара зыхҟьо аусурақәа ахьыуадаҩу азоуп. Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара аҭамзаара шьҭарҵоит уи азы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 8, 13, ҽынла 19, 24 градус еиқәхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. Абанкеттә зал «Гәымсҭа» аусура хацнаркит. Араҟа иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиа, иазгәашәҭо аныҳәа гәахәарыла шәхыжәгаразы. Шәгәалаҟазаара шьҭнамхыр залшом азал ҿыц аиҿкаашьа, нас хаҭа-хаҭала асас изнеишьа, уи имаҵушьа. Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан шәара ишәзыԥшуп абанкеттә зал «Гәымсҭа». Аҭелқәа: 293 93 9, 221 65 11.